Demat, irio ema o movont da welout, penaos e vez skrivet an nivero gant an Egyptiz gwechal. Gant hieroglyfou, klas kom ta, pem troad d'ar maout. En ur video all ur boa studiet an niveradur Maya. Da la varede an doare da skriva an niverou gant ar sifrou Maya, ur system pel avalr diouz an hini. Kalz essor evo irio gant ar sifrou Egyptek, pe gwir ere an Egyptiz evel domp gant an diazez dek. Krogom gant ar sifrou hag en dalc'hom gant an niverou an terin. Ul linen ver evit unan. Ur grommel baner evit dek. Ur gorden evit kant. Ur vleunien lotus evit 1000. Ur biz evit 10.000. Ur pendolog evit 100.000. Hag un doue o tougen an eem evit ur milion. 6 sifra webken, met pepini an eo a c'heller implijout meur a vech evit skriv an niverou all. Da skouer, gant an unan ennou, neus nemet skriva diou-vech unan evit daou. Ter gwech evit 3. Agal, agal. Pa vez re a sinou e vezon lakaet a liez war meur a renken evit bezan lennet essor. Ar memestra a c'heller ober evit an degadou, a c'hantadou, a galoudou al dek on eus gwelet. Evit skriva niverou kemplesor, neus nemet skriva ar sifrou kemen a vechou am a vez ezon. Evit skriva daouvil pevar war nugen da skouer e skrivom diou-vech 1000, diou-vech dek a peder gwech unan. Di an avez e war 0, neus sin ebet evit merka an diouar a gantadou. Setur skoueral, un niver bras c'hoaz, hag ar mod se, c'hellom skriva an niverou an terin, betek 9 milion, 990.000 a pevar-ugent, 990 a pevar-ugent. Un draik, skriva a re an Egyptiz a gleiz da zeo, kemen hag a zeo da gleiz. Neuze e c'heller kavout an doare simetrek da skriva an evelep sifrou. Video-mañ, em eus dibabet skriva en ur mod deomni evit ma vefe essor da gompren. Skriva an niverou an terin gant sifrou an en Egypt ne ket gwalziez. Ne ket ur sistem deomni men n'on ket kollet. Kalz souezusor eo an doare da skriva a c'hevrenni. Evit ter c'hevren eo ur sini spesial. Evit un anter ar hieroglyph-mañ. Evit diodrederen, ur genou gant ar ster loden, a diou linen ver. Da la varede, diou loden. Red eo kompren diou loden diwar der. Evit trichard, ur genou gant ar ster loden. A ter linen. Da la varede, ter loden. Red eo kompren ter loden diwar beder. Met estreget an ter c'hevren se e war eoli hag ar sistem. Ur genou gant ar ster loden, an dindannañ un niver. Ur genou a 3 evit un drederen. Ur genou a 4 evit ur c'hwerveden. Ur genou a 3 evit un dregont veden. Pa vez iror an niverou e c'heller lakaat ar genou a live gant ar sifrou evel amañ. Evit un daouc'han naouveden a 3 Bet egen, estreget diodrederen a trichard, non eus gwelet nemet kevrenou simple estum unan war un niver an terin. Perak, rag ar c'hevrenou kemplesor a veze lakaet estum ur sammad kevrenou simple. Da skouer, ar gevrenmañ, tri war bem, peter femveden, a c'heller skriva estum sammad un anter hag un dekveden. Neuze, neus nemet skriva ar hieroglyph evit un anter, mui ar genou hag ar grommel baner evit un dekveden. A setu ur skoueral, 6 a daou-ugent war 3 Da genta e rankom lakaat ar gevren estum ur sammad kevrenou simple. A war-lerc'h, neus nemet skriva pep gevren gant hieroglyfou. Meur a zo aret a jedi ur gevren gant kevrenou simple zo. Pe hini a veze implijet gant an Egyptiz, daoust-hag-eñ e veje implijet nemet unan, nemeus ket kavet, ha n'on ket sur e ouzomp. Un tamm miskis e c'hellom kavout an doare se da skriva a c'hevrennou, met klota a re mat gant doare an Egyptiz da jedi. Hag ez eus bet kavet tolennou evit chikour an eo da skriva kevrennou estum ur sammad kevrenou simple.
un draig evit echui. Ar sifro en eus gwelet, zo are a veze ki zellet a livet war ar monumencho. Da lavaret are a veze implijet skritur hieroglyfek. A ne oa ket emdroet ar sifro-se a 3000 bloaz. Un tamm gwelloc'h e vezen renket a dalek ar setekvet kanvet war nugen a-raok Jesus Christ. Modal e oant chomet digem. Met skritur youal a oa, ar skritur hieratek gant hieroglyfo simplet, a war l'er ar skritur demotek, simplet c'hoaz a stankor gevredigez. Implijet e veze ar sifro skritur you-se. Hag e kontrol d'ar hieroglyfo e oant emdroet a-hed ar c'hanvezioù. A pep strolat sifrou a oa deuet da veza ursi nevez pel diouz e strolat hieroglyfo orin. Bremañ e ouzom skrivañ an niveroù anterin hag ar c'hevrennoù gant hieroglyfo. Penaos jedi ganto, gwelet vo en ur video all. Kenavo!